Ani ya wallet orang 3,000 hai rok tongo. 3,000 engkai jemanai bon na situng. Aponi pore phana ang tai sapona hamja gei tai 5,000 rang nai. Ani nangpung mani engkai dum bisi nangkugo. Amla gei ang koi jago jemanai tongnai na an kisa kifli nang tong asuno. Ani para mandayo ang mia 7 tarik sukurbar school ni kifil tongpuro mandai bazani siming beren school ni oru to ani wallet kaisa kamai thangka wallet to nangkungani document tongo SBI credit card ATM card PAN card Aadhaar card tai electric recharge khamani card tongo engke je manai tongnai ano kisa kiflir ke belai khang sanai nangkungan document tongo kai tai ani phone number 8575797082 on number call khai ana kisa kifli nang thung ke wallet klaimani ani mansung mani ke gana gini klai khna bazar ni lai drop block dikhaloga afro kaisa party ni rally bosoli tongo borok kobang ma tongo ngarang bike advertisement nai rok bai kok soi bongoran kaisa token nawoi ani wallet dawoi bike be phai be kya borok klai kya o ang kisa pan jana malia je phiro gir nai na ang kisa rang rok khona su boi nai taba na kisa phiro gir nang thung thambai